Allah, ma'isyatan danka, terimalah hidup yang susah berkepanjangan. Mau tak? Mau ndak ibu-ibu? Amuah ndak awak susah panjang je, Bapak Ibu? Kok ndak paham awak susah panjang ko apo ko? Susah se taruih laki mati. Lah jadi dusun, susah nan nak jadi jorong. Lah jadi jorong, susah nak jadi wali naga. Lah jadi wali nagari, susah nak jadi anggota DPRD. Lah jadi anggota DPRD, nak jadi DPRD provinsi. Lah jadi anggota DPRD provinsi, nak jadi DPRD pusek. Pusat, namo pusek, bahaso awak, pusek. Pusat bahaso Indonesianya, ya, oke, pusat. Lah jadi DPRD pusat, nan nak manjadi gubernur DKI. Tu seperti dulu. Ah, dah, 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 dah. Lah jadi DPR, lah jadi DKI, awak DKI itu kan gubernur nan paling hebat di Indonesia. Kenapa? Sabab waktu presiden sudah datang. Ah, tu nyo satu juara satu DKI tu. Ah, lah jadi DKI, lah jadi gubernur DKI, nan nak jadi presiden. Lah jadi presiden, nan nak apo lai? Yo, nan nak mati. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Kita hormati Bapak Camat, selanjutnya kita hormati Bapak Wali Nagari, selanjutnya Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, selanjutnya Bapak Bupati Dharmasraya, walaupun beliau tidak berhadir, mudah-mudahan berkat kebersamaan kita, mukasuik kito sampai nan di ama pacah. Amin ya rabbal. Selanjutnya kita hormati para pengurus pembangunan Masjid Raya Al-Muhajirin. Berarti pindah ke beliau. Dari mana saja dulu, Pak, coba? Masjid Raya Al-Muhajirin Nagari Sopan Jaya. Selanjutnya yang kami hormati tentunya para penukang masyarakat, angku-angku niniak mamak. Selanjutnya kita hormati para bapak-bapak beserta ibu-ibu, pemuda dan pemudi, urang sumando kami samo sakali. Umumnya seluruh masyarakat Nagari Sopan Jaya yang telah hadir pada siang hari ini. Pertama dan utama sekali, marilah kita semua bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena berkat rahmat dan karunia Beliaulah kita lah bisa tibo. Ngarati ibu tu, Bu? Kito tu jo kita samo je, Bu. Tadi ambo dapek informasi dari Bapak Wali, awak mungkin banyak yang apo, Tuangku, yang indak urang pandatang, di bahasonyo banyak bahaso Indonesia. Kalau bahaso Minang ngarati, Ibu? Saparo kan, lai ngarati bahaso Minang? Banggalah, Bu, walaupun ibu dari seberang sana, tapi tinggal di kampung kami, pandai bahaso Minang. Kami tinggal di kampuang ibu, pandai lo, piye kabare? Ah, pandai lo kami. Iya. Pandai lo kami kalau tinggal urang Minang di Jawa, pandai lo tibo di kampuang, piye kabare tu. Ambo ndak tahu arti tu, apo piye kabare tu arti. Oh, apo kaba? Oh, iya. Berarti antara kita tidak ada perbedaan. Walaupun kampuang kita berbeda, tapi berbahasa yang sama. Walaupun bahasa Indonesia, walaupun bahasa Jawa, walaupun bahasa Minang, yang intinya satu, bagaimana kita paham dalam agama yang diridhoi oleh la ilaha, lagi, la ilaha. Selanjutnya kita bersyukur kepada Allah dan bersalawat kepada Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad, lagi Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kita cukupkan sedemikian saja. Nabi di-Isra Mi'rajkan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Isra. Nan dibaco tadi dek qori kito. Lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, malam hari. Allah berangkatkan hamba-Nya Muhammad dari Masjidil Haram di Makkah. Makkah tu situ tak ada. Kalau ingin apak-apak pigi ka Makkah, bajalan eko dari siko situ luruih sajo. Luruih. Tak belok-belok dah. Ui, alasan tibo di Ka'bah. Dah cayo ibu cubo. Mulai beko sanjo, sudah ngaji jam 4, beko ibu apo bajalan sajo. Ah, bilo tibo di Makkah, ndak tahu ambo tu doh, cubo dulu. Cubo jalan dulu. Nah, dari Makkah Al-Mukarramah dijalankan oleh Allah Nabi kita ke Masjidil Aqsa di Palestina. Alah awak ka Palestina, Bu? Alah awak ka Palestina? Samo tu jo ambo dulu lah. Kalau ka Makkah, alah awak kan? Ah. Ado nan alun pai ka Makkah lai? Pai lai di? Ah, kalau saya, ambo iyo ndak mangarati masalah dia. Ambo ragu jo ka Bang Ali, itu ambo lah payah ceramah, kiro-kiro urang sudah ndak mangarati. Bapak Ibu kaum muslimin, udah pernah kita pergi ke Makkah? Kalau ke Mekah, alun lai. Kama awak pai baru? Ka Dharmasraya? Dharmasraya siko tu. Ka Pariaman alah, ka Pariaman? Alah. Ka Aceh? Alun. Ka Jakarta, Jakarta? Alah. Tingga lai ka Makkah. Pailah lai, Bu. Bapak, pailah lai. Bulan puaso bisuak hanyo 38 juta nyo, Pak. Jadi tolong kalau terdekat. Samantaro sawit kini ko 30 ribu, 3 juta 600 sakilo. 1 ton, 10 ton sajo, Bu, panen. Lah bisa ibu pai ka Makkah, pailah lai. Apa, Bu? Kalau ndak punya sawit, beli dong. Dibeli lah. Beli kiro-kiro 5 hektar, Bu. Iya, kalau urang punya sawit, iya lah itu ya. Kalau ndak punya sawit, ngapain ke Makkah, apa aja? Tiba di langit pertama, ketemu dengan Nabi Adam alaihis. Lanjut langit kedua, ketemu dengan Nabi Isa dan Yahya. Lanjut tiga, empat, lima, enam, langit keenam, ketemu dengan Nabi Musa alaihis. Langit ketujuh, Nabi jumpa dengan Baginda Ibrahim alaihis, kama shallaita ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Ini langit ketujuh. Sampai ke Sidratil Muntaha, sampai ke Hadratil Qudusiyah, sampai di hadrat Allah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa Iya, dijawab oleh Nabi kita apa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Kato Allah, "Selamat engkau, ya Muhammad." Kato Rasulullah dijawab, "Ndak ambo sajo salamaik doh, ya Allah. Assalamu alaina, umat ambo Dharmasraya, Kabupaten Dharmasraya, Kecamatan Padang Laweh, Nagari Sopan." Pakai jaya lah, ya. Coba kau cari siko Sopan, ya, lah Sopan jaya lah, ya kan? Hebat bana urang tu namo nagari siko. Siapa yang mau beli? Lah jaleh sopan. Sopan tu tahu ibu arti tu? Sopan tu tertib. Nyaman urang mancaliak awak. Sopan bana nak sajo. Ah, jaya tu, mungkin makna tahu tu bahasa Indonesia. Di Sopan Jaya. Umaik ambo nan di Sumatera Barat, di Indonesia, Kecamatan Padang Laweh, Nagari Sopan Jaya, Kabupaten Dharmasraya, kato Allah, kato Rasulullah, "Ya Allah, salamaik lo ni umaik ambo tu sadonyo, ya Allah." Iko dek langik minta, Pak. Samanjak mulai Nabi Adam, Allah manjadikan makhluk, Pak. Sampai hari ini Allah manjadikan makhluk. Sampai malaikat, iblis, setan, semua makhluk Allah, belum satu pun bisa melihat dan menyentuh Hadratul Qudusiyah. Hanyo Nabi kito sajo, Pak. Nabi Isa, Pak, yang konon kabarnya Nabi Isa ni juru penyelamat umat, ndak bisa dia ka Hadratul Qudusiyah, Pak. Tapi nan Nabi kito surang, Pak, karena dia berpangkat Habibullah. Oh ya Habib, salamun alaika. Ah, dia, apa itu pandai itu? Yang Marawi tadi, kalau mau ndak pandai, ya. Dah, apa yang saya kaji tadi? Isra Mi'raj ini ada dua, Bapak Ibu. Yang pertama Asra, jalan darat. Yang kalau Mi'raj, Mi'raj tu bahasa Arab, bahasa awak janjang. Tanggal. Tanggo, tangga. Coba pilih suara ibu, tanggo dia apa tangga? Ah, berarti bahasa Indonesia kan itu. Kalau bahasa Minang, tanggo. Kalau bahasa Indonesia, tangga. Tangga apa, ayo? Hah? Laki? Tagak. Tagal. Apa lah kau jadi apa? Apa udah tu panjang tu lah, Pak? Nah, oke. Jadi kaji kito dulu, Bapak Ibu. Yang pertama kito bahas dulu perjalanan darat. Perjalanan darat ini, Bapak Ibu, dunia. Urang Minang bakato alam takambang jadi guru, Pak. Maka Rasulullah diperlihatkan oleh Allah waktu di jalan darat itu antara Ndak dio tahu doh, apo urang siko tahu. Apo tahu ibu siko tu? Ibu, apa yang ibu yang dulu tahu apa? Sawit. Sawit tahu siapo ibu? Siapo tahu tu? Bah, setan jo, Pak. Pandian lo dia. Kato iblis ini, kato setan ini, "Ya Muhammad, halummi ya Muhammad, sambuahlah. Bentar ya Muhammad, tungguin saya ya Muhammad, ini ada kabar penting ya Muhammad. Sabar Muhammad, bentar, tunggu sebentar." Nabi waktu itu dengan Jibril, Pak. Kato Rasulullah, "Ya Jibril, maza?" Maza tu bahaso kami di pondok pesantren, ini siapa? Man haza? Ini orangnya siapa? Kato Rasulullah, "Haza ifrit." Ini jihin pirik. Bahaso Piaman jihin pirik. Kalau siko, jin pirik. Ya, sabananyo yang penting ibu paham ko apo-apo bahaso ambo lah. Yang penting jihin pirik, Bu. Lah, Bu? Yang penting ibu jihin pirik. Lah jelas, Bu? Ah, ndak ibu jihin pirik. Yang penting ibu-ibu ambo yang ado di siko paham dengan bahaso ambo, itu yang penting. Nah, ini siapa ya Jibril? Haza ifrit ya Muhammad. Ini setan. Jadi bagaimana ya Jibril? Fasir ya Muhammad. Berjalan aja terus ya Muhammad. Jangan engkau menoleh ke belakang. Jangan engkau melihat ke belakang ya Muhammad. Kalau engkau berhenti dan melihat setan ini, niscaya masyarakat engkau se-Dharmasrayaannyo, se-Kecamatan Padang Lawehnyo, se-Nagari Sopan Jayanyo, badapek atau tergoda nanti oleh setan ini. Sedangkan indak baranti Nabi doh, Pak. Lai banyak juo masyarakat awak nan dapek dek setan, Pak. Bahkan kini ko, Pak, lah ado lo urang nan jadi setan tu. Ado kini tadanga dek kaba. Kadang-kadang jadi ubilih. Tapi salamo ko, Bapak Ibu, ndak ado pernah tadanga dek awak ubilih manjadi urang. Ibu-ibu yang cantik-cantik, ko paja ko dulu ubilih mah, kini lah jadi urang, ado tadanga? Ah, tapi si anu tu lah jadi ubilih mah, ado tadanga? Ai, urang jadi ubilih banyak, Pak. Tapi ubilih jadi urang ado, Sob? Ah, hati-hati, Bu, dari ubilih nan dari urang tu. Nyo samo jo awak, Pak. Samo pai baralek jo awak. Samo ka masajik jo awak. Samo panataran di Batu Lari jo awak. Samo majlis taklim di Asinan dengan kito, Bu. Samo. Samo pai, samo pulang. Saragam ajo, Bu. Tapi kironyo ubilih. Baa kok tahu Tuanku nyo ubilih? Tahu ajo. Baru tibo se, baru bunyi masajik, tampek taklim, ah, nan dibaco e, suami si anu tu lah lari lo baliak. Ah, kato kawan e, iyo, di ma dapek kaba? Iyolah, ndak mambaco Facebook kau. Lah diposting e kini di Facebook. Oh, iyo, iyo. Ibu, ini tidak bisa diobati dengan astagfirullah, kata lagu-lagu tu, Ibu. Kan ibu-ibu kini mah, "Astagfirullah, Rabb, astagfirullah." urang sadang minum itu dibaco dek ambo. Ambo ndak awir dek ambo, ambo mancontoh aja. Lai nampak bilek kosong ni pulang, eh. Itu nan nampak-nampak dah ni. Maaf, Bapak Ibu. Ini sengaja ambo sampaikan. Ambo sadar, Bapak Ibu. Ambo tahu kito tinggal di kampuang, kito tinggal di Dharmasraya, kito tinggal di Sopan Jaya, kito tinggal di Padang Laweh, kito tahu, Bu, kito masyarakat bawah, kito masyarakat akar rumput, kito masyarakat yang selalu tahu dengan apo-apo yang terjadi di kampuang kito. Tapi ingat-ingat di sana, jangan ini jadikan, ka anda jadikan ini sabagai santapan gunjiang, santapan fitnah. Kenapa? Dosanya bukan main-main, Bu. Allah tidak akan mengampuni dosa orang ini sebelum meminta maaf kepada yang bersangkutan. Baa caro minta maaf ka Pak Jokowi ko? Awak lah punah Pak Jokowi tu lewat di kampuang kini ko nah. Vaksin wajib, Jokowi juo salah kadang-kadang. Bisuak ko wajib BPJS, Jokowi juo salah. Ali, eh? Banyak kadang-kadang di kampuang ko. Baa kok presiden awak jo nan salah? Baa kok ndak presiden urang lain jadi salah? Kalau bahaso Minang kan, manapuak aia di, tahu ibu-ibu manapuak aia di dulang? Ibu tahu bahaso manapuak aia di dulang, tahu ibu? Sia nan kanai ibu? Ah, cak, tibo ibu ko apa? Oh, tuanku, ko urang PDI ko ndak? Pendukung Jokowi tu pun, no, I can of go down. Ambo tidak pendukung siapa-siapa, tapi kecek Zainuddin MZ, ambo ado di mana-mana. Ambo ndak punyo partai doh, Pak. Ambo ndak punyo politik ini itu doh, Pak. Ambo politik ambo ciek sajo nyo, Bu. Baa caronyo masyarakat Minangkabau khususnyo, Indonesia umumnyo, masyarakat dunia hendaknyo salamaik di dunia hendaknyo, salamat sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itu sajo dek politik ambo. Contoh, ini ambo acara Dharmasraya. Malam nanti acara ambo di Pariangan Padang Panjang. Ambo caliak di Google Map tadi 5 jam 10 minik. Lah ambo etong jam, di siko sajam. Mulai jam 3 kurang 10, sudah jam 4 jam 10, jam 4, jam 5, jam 5, jam 6, jam 7, jam 8, jam 9 lewat 10, tepat waktu lo beko. Insya Allah, kalau ndak pakai makan di jalan, ndak mandi di jalan, ndak isi bensin di jalan. Kalau mandi, makan, setengah jam minimal tu, Pak, sacapek-capek jo. Tibo setengah 10, lah repot jo repot. Tapi bialah, ambo itu namo pikiannyo tu. Baa caronyo umat bisa dapek hidayah, baa caronyo masyarakat Minang nan indak ka masajik, ka masajik lai. Yang indak bakasapoan, bakasapoan lai. Nan panceke ko sampilik kariang, ndak amuah basadakah, basadakah lai. Lai ibu bawa pitih ka masajik? Tadi tadanga dek Pak Wali lah mangatokan itu ka dibangun, iko di ateh ka disalasaikan, iko alun salasai, sawit awak alah maha, kato baliau. Kan itu kato Pak Wali awak tu lah. Artinyo ditahu ibu tu, sakali panen surang se, nama-nama sawit tu yo, sawit ya. Mano yang basawit, sakali panen surang jo, tok masajik awak, lah oke. Bu, sawit ibu bara panen? 3 ton? 3 kali 3, 9 juta. Tambah 1 juta jo gaji pensiun, 10 juta. Ado 100 urang, bara pitih tu, Pak? Nah, tu kalau 10 juta kali 100, 1 miliar. Lun sudah masajik oleh Pak Wali. Maaf, Pak Wali, 1 miliar lagi belum selesai, Pak Wali. Ambo bangun pondok pesantren, Pak, dah mamakan uang 600 juta, satu tingkat pertama aja belum selesai, gitu. Apalagi ini masjid itu ukurannyo 20 meter kali 20 meter labiah. Satu, dua, tiga, empat. Iya, 20 kali 20 labiah kurang. Tingkek di ateh, kurang. Tuah MCK-nyo itu, Pak. Kuah bangunan. La ilaha. Lagi, la ilaha. Ah, Ubilih tadi bakarajo kini, Bu. Kecek Ubilih. Panenna sawit kau 10 juta. Kini iyo maha, bisuak ko nan kau maha lai. Akia-akianyo ka musajik. Mako kan sudah oleh lo. Oh iyo lo, yo. Nah, ko ka kuliah, gai. Ko ka minantu, gai. Ka baralek bagai. Iko Ubilih, Pak. Ubilih ko, Bu, karajonyo, Pak, sajak mulo diadoan Tuhan, Adam, sajak dijadikan Tuhan Adam sampai kini, karajo Ubilih, fa azallahuma, manggaliciakkan kaduonyo. Sia digaliciakkan patamo ko? Adam dan Hawa. Cubo kito bayangkan, Bapak Ibu. Adam jo Nabi awak lai tagaliciak dek Ubilih, Pak. Adam, Nabi tu, di sarugo dijadikan Allah tu, Pak. Dalam surga bisa tacampak ka ateh dunia gara-gara iblis ini, Pak. Lah panah Ibu mandanga sejarah Ubilih, Pak? Ibu lah panah mandanga sejarahnyo, Bu? Udah pernah mendengar sejarahnya? Kalau sudah, ambo taruih se. Sudah belum? Alah alun? Secara singkat, ya, Ubilih, Pak. Wakatu Adam dijadikan Allah, kaco kato Allah, "Ya ma'asyiral jannah," wahai sagalo masyarakat surga. Kalau dalam Quran, "Usjudu li Adam." Sujudlah engkau kepada Adam. Seluruh masyarakat sarugo sujud, Bu. Ubilih indak. Ubilih tagak. Kecek Tuhan, "Hei, baa sujud?" Kecek Ubilih, "Maaf Tuhan, ndak level. Adam tadi pagi buek, Adam lah baribu-ribu tahun jadi. Ndak level sujud ka Adam. Malu ah, kalau bahasa. Malu eh. Cek lai, wahai Allah, Adam dari tanah. Aku ini dari api. Bahasa Arab, "Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar." Engkau jadikan Adam ini dari tanah, sementara saya dijadikan dari api. Ah, masalah itu, sin date som, mong date mong, som. Ado lagu dulu nah kan, amak-amak tu tahu tu. Kalau dedek kini dak tahu deh. Janganlah suka sombong. Ado dak lagu dulu tu? Janganlah suka sombong. Ado? Nah, ambo dak pandai, ambo masih pandai. Janganlah suka angkuh, sifat sombong, sifat angkuh, buanglah jauh. Ah, Ubilih tu panyakik tu. Waden lo ka sujuik ka Muhammad, yo alun lai. Waden dari tanah, dari api. Adam hanyo dari tanah. Ndak level. Ha, di sinilah Bapak Ibu masalah. Oleh karena itu, Allah marah. "Ukhruj, keluar engkau, wahai iblis." Dulu namonyo iblis, ya, Pak. Dulu namonyo Izazil. Siapa namanya, Bu? Izazil. Nyo balimo, Bu. Lima orang ini, Bu, centeng-centengan surga. Pertama Jibril, kedua Mikail, ketiga Israil, keempat Israfil, kelima Izazil. Ambo takana di bawah tu. Nah, jadi buek namo cucu tu, Bu. Beko tibo rumah, ado anak den Izazil den, Bu. Terkenal langsuang. Siapa Izazil? Syafii orang yang politikus yang paling hebat. Kenapa? Bisa mangaluan Adam dari sarugo. Buek namonyo, Bapak Profesor Doktor Izazil. Jadi profesor, sudah tu jadi gubernur, Gubernur Izazil. Sudah tu tapi jadi presiden, Presiden Izazil. Akui urang jadi negara. Kupilih presiden. Jan buek-buek ko. Kalau Gabriel buek lah, Jibril buek lah, Michael, Mikail buek lah. Ismail, Samuel, buek lah. Tapi kalau Izazil, jan. Tu namo setan. Sampai kini, Izazil tu masih iduik, Pak. Di ma tingga ko, ambo yo ndak tahu lo di ma tingga gaek ko kini ko lah. Antah di Dharmasraya ko tingga, antah. Ado siko bini tu? Manyo? Pada bini manyo? Nah, ulang lai Bapak Ibu yang hormati. Kato iblis, "Ya Allah, aku ini kan hamba-Mu juga, ya Allah." "Ya, betul. Kenapa?" "Kalau aku hamba-Mu, ya Allah, Kau usir aku ke dunia, oke, ya Allah. Tapi izinkan saya manyasekkan Adam ini sampai hari kiamat, sampai kepada anak cucunya." Kato Allah, "Oke, kecuali orang-orang yang beriman denganku." Jadi, iblis tu, karano nyo ndak amuah sujuik ka Adam, diusia ka ateh dunia. Iblis kasalahannyo di mana? Iblis kasalahannyo salah manilai. Yang manyuruah sujuik tu, Pak, Adam manyuruah sujuik ka dirinyo apo Allah? Yang nyuruah sujud Nabi Adam apo Allah, Ibu? Allah. Kalau Adam yang nyuruh sujud, pantas dia tidak boleh sujud, nggak mau sujud. Tapi yang nyuruh sujud tu kan Allah. Jadi kalau Allah nyuruh sujud, bukan taat kepada Adam, taat kepada Allah. Contoh, bapak awak, ayah awak, apak awak mangecek. Ayah awak ka pai ka ladang. Kato ayah awak, "Desi, beko anta," kecek ayah awak, "Desi, beko suruah amak kau maanta nasi di." Kato ayah awak tu kecek si Desi, kecek suami awak tu kecek si Desi. Si Desi tu anak awak. Ado namo urang si Desi siko? Ambo tuka si Dewi aja. Dewi ado lo. Oh, sia dituka tu ni? Sia? Patrick. Ibu ado tu Patrick tu pemain film apo deh, boto? Ah, sia aja, eh. Sembarang aja lah. Ah, Desi dan Ratnasari, Dewi. Beko, kato si Desi ko ka amaknyo, "Ma, Ma, anta nasi ayah lai." Kecek ayah. Ah, kecek mama, "Manga anta? Tadi kau, den lo ka maanta." Nyo salah pandang, karano nan manyuruah anak e di bawahnyo, ndak takana dinyo doh, nan manyuruah sabananyo ayah tadi. Manyuruah maanta nasi, nan dipandang e si Desi. Takato nan manyuruah sujuik Allah, nan dipandang e Adam. Tu mangko bini namo sujuik. Nan manyuruah sujuik kan Allah, ndak Adam doh, Mak. Cek lai labiah mangarti bana awak tu. Awak punyo anak. Ni tahu ibu anak? Ndak tahu ibu anak doh. Baranak awak anak namo tu. Tu anak. Ni tahu ibu anak? Kecek awak. Piak, tolong cebokan adiak ko lah. Ndak amuah cebokan doh. Karano apo? Karano ketek nampak paruiknyo. Masa aden ko masacirinyo ketek paruik den. Ndak takana doh, nan manyuruah mancebok tu lah seorang ibu. Jadi iblis ini ko kasalahannyo, Pak. Nan manyuruah sujuik tu Adam. Eh, Allah. Nyo ndak mau sujuik ka Adam. Karano nyo raso Adam ko kecil padonyo, Pak. Di situlah. Maka akhirnya, Allah. Caranya mudah. Mudah saja, gampang. Allah, setelah iblis diusir, iblis minta tenggang waktu, "Izinkan saya menyesatkan anak Adam ini semua, wahai Allah." Setelah diizinkan oleh Allah, kato Allah kapado Adam, "Ya Adam, la taqraba hazihi syajar." Jangan engkau dekati, jangan kau mampia, jangan kau mendekat ke batang kayu sajar ini, ke pohon sajar ini, jangan. Siap, ya Allah, saya tidak akan mendekat. Oke. Tadanga dek Ibilih kaba bahwa Allah melarang Adam mendekat kepada pohon sajar atau batang khuldi ini. Tadanga kaba dek Ibilih, maso Allah managah Adam mendekat pohon kayu ini. Karano Ibilih mandanga kaba, dituruiklah Nabi Adam. "Assalamualaikum, Da." "Waalaikumsalam. A kaba, Jo?" Bahaso Piaman ni baco ni. "A kaba, Jo?" Ajo tu panggilan kehormatan Pariaman. Tahukah engkau, wahai Adam, apa itu? Tadanga di ambo kabar-kabarnya, Allah mau mengusirmu di surga ini. Loh, kenapa? Tahukah engkau, wahai Adam, batang kayu itu, itu batang kayu khuldi, wahai Adam. Barang siapo yang mamakan batang kayu itu, buahnya akan kekal di surga selama-lamanya. Sementara saya dapat kabar, engkau dilarang oleh Allah ke situ. Benarkah itu? Iya, benar, wahai Ustaz. Aku memang dilarang oleh Allah mendekat sajar itu. Itu tandanya Allah mau mengusir engkau di surga ini. Dibalikkannya fakta apa? Ini yang namanya iblis. Ini yang namanya setan. Yang buruak, nyo mambantuakkan rancak ka urang banyak. Nan rancak, nyo mambantuakkan buruak ka urang banyak. Jadi, ibu ini, panggil orgen tu, Misra mulai. Itu se baru. Bawang buliah urang rami tu. Lu balagu ya, Pak? Beko buliah balagu, eh. Digijo nyo den. Digijo nyo den. Aden dalam wado. Digijo nyo juo. Lun, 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 la, lun, la, lun, la, lun, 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 lun. Kalua samo jo Pak Camai, Wali Nagari, jo Rizka, tuanku karajaan, kalua lah, Pak. Aduh, samo undang jo. Tapi diundang ustaz, tuanku, disiarkan di masing-masing. Santai bae, lah tibo, eh. Alun, eh. Kenapa? Iblis telah menukar Anda yang jelek kelihatannya cantik, yang cantik, yang bagus, yang diridai Allah kelihatannya jelek. Inilah usaha iblis. Ambo himbau seluruh masyarakat Sopan Jaya, pastikan Anda tidak tergoda oleh iblis ini, Bapak Ibu. Kenapa? Iblis punya prioritas, iblis punya target, iblis punya rencana. Semua anak cucu Adam ini, kalau boleh, masuak narako jahanam. Ado ndak dunsanak ambo nan ingin masuak narako? Sabanyak ko ndak ado gak surang juo nan ka baniaik masuak narako. Laki-laki, laki-laki. Gak surang juo ndak ado, masuak sarugo nyo sado yo. Oi, masuak sarugo nyo sado e. Nan indak sumbayang tu, gai? Nan indak sumbayang tu masuak sarugo nyo. Santiang urang dawa saya, eh. Baco doa mambuek ini. Alah basuntik vaksin awak sadonyo. Yo bana lo. Padamian jauah-jauah dulu, eh. Surek e dulu doh, eh. Dah dapek suntik e, surek e uruik. Nan penting awak bisa. Basuntik. asli nomo, mantap. Kok si anu suruah suntik, sakik iko, tu baa agak deh. Si anu suruah suntik, pingsan tu, ndak baa pulo, ndak lamo lah. Kadang-kadang cegah-cegahnyo. Si anu suruah suntik, mati ko, ndak baa juo lah, memang awak ka mati mah. Ndak ado suntik kan ado urang mati ko. Baa takuik awak mati? Apo indak? Ah, lai, Bapak Ibu kaum muslimin di mana saja Anda berada, pastikan jan sampai dapek dek iblis ini. Itu pemandangan pertama tu. Nyo 17 sado, Pak. Kalau basabuik ka 17, jam 5.30 sudah, ayo. Basabuik je nan paralu-paralu je payah. Dalam perjalanan saudara, nan kaduo, Nabi mancari urang mamacah kapalo. Mamacah tu tahu urang siko tu? Malokok. Mamukul siko tu. Mancangkul. Mamukul tu malokok maksudnyo lah. Malakak je lah. Dia mamukul, mamukul lah. Dia pakai martel duo, Pak. Payah lo, Pak. Nyo lai tapi seniman nyo tapi batua-batua indak mangarati, sa. Nyo lai mangarati, tapi cecak-cecak indak mangarati. Bebo, dilokok ko mano? Ah! Palah ko. Pacah. Ah! Koserak bana ko. Lah kalau dia, rak, hancur. Masya Allah, ya Jibril. Masa ya Jibril? Ini siapa ya Jibril? Jibril menjawab, "Ya Muhammad, haza ummatuka ya Muhammad." Astagfirullah. Umaik ambo masa sih, kenapa sih kepalanya? Kapalo surang jo yang dilakaknyo. Ah, kalau kapalo urang lakak, urang lain, urang lakak, urang. Ah, apalah kapalo, biasa. Indak malakak surang kapalo tu, eh. Ah, pacah. Rang, apalah urang. Cegak uliah, lakak uliah, cegak uliah, pukul uliah. Siapa ini? Siapa tu? Siapa urang tu? Nah, tu urang nama saya tu. Astagfirullahaladzim. Memangnya sudah beda di siko sakali bara ko? Lai sakali satahun ko? Sayo ndak tahu ibu dah. Urang ma tu nan urang apo tu nan malakak kapalo sampai pacah tu? Ndak tahu ibu? Masya Allah. Ambo tunjuakan dulu ya. Bi ambo janji, jan lupo-lupo laki tahun ka tibo dah ko. Sampai tahun 2023 nanti saudara jan lupo ko. Ambo katakan, siapa ini Jibril? Yang kepalanya ini, yang kepala itu surang nyo malakak, ya Jibril. Ini umatmu ya Muhammad. Umatku yang mana ya Jibril? Ini umatmu yang tarikus salat, yang ndak amuah sumbayang. Baso siko solat. Sumbayang tahu urang siko? Ibu sanak ambo di balakang tahu sumbayang? Di mana lah, Bu? Solat. Nyo urang, Pak, umat Nabi, dia mengaku umat Nabi, dia mengaku umat Rasulullah, dia mengaku muslimin. Tapi nyo ndak amuah solat. Barek kapalo nyo, kepalanya atau kapalonyo ko, sasantiang tu baso Minang, kapalonyo ko. Wah, hebat baso Minang tu, Pak. Kapalonyo ko. Kan hebat baso Minang ka Rusia. Ka Rusia, kepalanya, kepalanya tu, eh. Ah, kan ndak ancak kepalanya tu, karena kapalonyo ko. Cak aja kan? Ah, yang penting dunsanak ambo ngerti dan paham. Dah, siapa ini? Orang yang kepalanya nggak pernah sama tinggi dengan empu kakinya. Bagaimana ibu-ibu, apak-apak, lai pernah di siko samo tinggi kaniang awak dengan ambo kaki, Ibu? Pernah? Lai pernah? Bilo? Waktu sholat? Salah dah, kau pikir lo. Iya, sujud. Kalau sholat mayat, ado pakai sujud, Bu? Kalau sujud, wah, sholat itu, Bu, tibo di paha, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tagak. Ka mano tu? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lagi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Waktu inilah kita menyamatinggikan dahi kita dengan empu kaki. Kalau ndak pernah sujuik doh, Bu, ndak pernah menghadap kepada Allah, ndak pernah merendahkan diri kepada Allah, tunggu tanggal mainnya, Bapak Ibu. Di dunia ko jo, Pak, lah mulai sakik, Bapak Ibu. Di dunia ko jo mamikian harto, mamikian pangkek, mamikian wanita, mamikian tahta, sagalo macam nyo pikian padariak. Lamo na mangaji je. Jan bara asa siko, ampek, ampek kurang saparampek. Biasonyo asa jam 4 lewat, biasonyo 4 lewat. Oh, bahasa dari buku dosa masuak. Kita lanjut ya, 10 minit ya, Pak. Ambo tadi mulai jam 3 kurang 10. Kito salasai sampai jam 3 lewat 40 sabanyak tu lah, Pak. Nah, cukuik itu sajam, Pak, kurang sarai awak, Pak. Bangih, oh, inyo, kakak ambo Abdul Somad. Kecek Abdul Somad, 30 mililiter, ya kan? Apa sih, ya? 600. Ah, yo, maaf, salah itu, 600. 600. Saudara panjang, Bu. Tu mako ambo tambahi tadi. Kalau mau cerita dari bawah, sajak dari rumah Umi Ani sampai Nabi dibadah hatinya, oh, 2 jam setengah baru selesai, Bu. Tu mako ambo tadi rangkap lanjut ke atas, karena waktu kita hanya 1 jam. Nah, tapi ndak apa-apa, Bu. Yang penting kita paham hikmahnya, kita bawa pulang. Orang yang tidak mau salat, nantinya memecah kepala. Dunia ini, orang yang tidak salat selalu susah, Pak. Dah dijamin oleh Allah dalam Al-Quran, "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan danka." Para ustaz, para ulama, kalau membaca-baca itu, paham maknanya itu. Orang yang berpaling daripada Quran, orang yang berpaling daripada ulama, orang yang berpaling daripada zikrullah, artinya tidak melaksanakan perintah Allah, maka kata Allah, "Ma'isyatan danka, terimalah hidup yang susah berkepanjangan." Mau tak? Mau ndak ibu-ibu? Amuah ndak awak susah panjang je, Bapak Ibu? Kalau ndak paham, amuah susah panjang apo, Bu? Susah se taruih lagi mati. Lah jadi dusun, susah nan nak jadi jorong. Lah jadi jorong, susah nak jadi wali nagari. Lah jadi wali nagari, susah nak jadi anggota DPRD. Lah jadi anggota DPRD, nak jadi DPRD provinsi. Lah jadi anggota DPRD provinsi, nak jadi DPRD pusek. Pusat, namo pusek, bahasa awak. Pusek. Pusat bahasa Indonesia aja, ya, oke, pusat. Lah jadi DPRD pusat, nan nak manjadi gubernur DKI. Tu seperti perhitungan suara kalah. Dijapuik tu. Dijapuik pasir tu, ya, Pak. Kiro dapek kaba nyo di Sopan Jaya ko suaronyo limo dapek. Samantaro kasiak pasir limo tolong. Rugi den, den kalah dijapuik liak dibari ka umah. Ah, kato urang banyak, Bapak. Napa? Kalau lamo itu tidak. Kebahagiaan tanggal di dada manusia itu. Kenapa? Urang lah maleceh. Acak mah di ambo je lai ko. Ambo ndak ado mambatua kasiak, ndak ado kayo-kayo bana, ndak ado oto-oto mewah bana. Tapi ado-ado lah, tapi bukan ambo ndak, bukan ambo ndak basyukur. Lai baladang sawit, lai lo ladang sawit awak. Oh, lai boto, boto ketek, lai lo awak. Punyo rumah buruak-buruak, lai lo awak. Alhamdulillah. Kenapa?